2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi sangrong salo haino hai Madhya Gonamarani Garu Bazar amchaio CPIM, BJP tei IPFT bodol yakarwi 215 family ni 625 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha amchaini MDC Ganesh Debbarma. Manjakha MDC Uma Shankar Debbarma tei MDC Sodagar Koloino khobwi bodolni kubun adongrok. Tal chicharni yagulono haste Bidhan Sabha chongbari, ADC chongmario kaham vote mari bai kwplai wngmani yagulo hasteni haphango achuknani naharmungo naisingwino himwi tongo Tipra Motha. O naharmungno bwskango toniwi sangrong salo Pekua Jala Janmejoy Nagar Madhya Ghaniamarani Goru Bazar amchaio luachijakmani kaisa hati kuthum panda. Pandao amchaini CPIM, BJP tei IPFT bodol yakarwi 215 family ni 625 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha amchaini MDC Ganesh Debbarma. Kubun party ni phainai Tipra Mothano hamjaknai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Mothano hamjaknai rok kubun party ni yakarwi phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland dati manthung. Dati manthung, dati manthung. Greater Tipraland dati manthung. Dati manthung, dati manthung. Hambai. Tini chwng Pekuajola Janmejoy Nagar je ADC village, haikhe Garu Bazar, Madhya Goinamara o chwng sai mankha. Chwng tini oro sapung romwi kwbangma meeting khaimani pore, jora kolokma romwi chwng meeting khaimani pore, chwng oro mankha je agi kubun party khlai tongnairok tabuk haikhe bisingo supi sari jeta nukjakya wngwi, nukjak rwkya wngwi tongnairok. Borok tabuk Bubagrani ideology haikhe Bubagrani je samungno hamjak sogwi borok tai kiriliya. Borok tabuk open khe samung khainani bagwi chwng oro 215 family ni 625 voter chwng tabuk oro jora mankha. Aboni bagwi ang obo hai kheno thanai je birbiti program rogo chwng omo hai kheno kok samani tongo. Jara je kha bising bisingo hamjak twtwi phairikya, hai khe nukjak rikya wng tongnairok, borokno bo ang haino kobogo. Chwng tini jemon birbiti mama hai o amchaio chwng tabuk sai mankha free, oro tai kubun kubun party khainairok tai tongliya, jottono Tipra Motha Bubagrani logi phaibaikha. Abo nugwi masa mangnwi, abo jemon mairumo maichlam tongma hai kaisa kwnwi tongwi mano, abono rutukna nangnai. Obo hai khe je nukjaknairok totally tai kwrwikha. Aboni bagwi chwng o jagao o ADC village no chwng tabuk Tipra Mothani ADC village hinwi chwng ghosna khai mano. Aboni bagwi belai khe hambai rwo o amchaini bororok chwng bai baksa kha phirogwi boni kha kuphur bai chini Bubagrani ideology je chini Greater Tripura Land abono support khlaiwi chwng oro phai manjakha. Chini oro chwng khoroktham MDC tongo, chini borom gwnang Uma Shankar, borom gwnang Sodagar Koloi, tai chini oro da, chini borom gwnang Da Khatung, hai khe Manob, Biswajit Koloi, Suraj, obo hai khe chwng jotto leader no oro chaplaimani, chwng bebak no chwng thansa, thansa ni mari chwng tini oro phunugwi rwkha, belai khe kha kaham ba kha tongthokma hai tongkha, obo hai khe area o chwng srai sir khe manwi. Aboni bagwi tini ni o media channel ni bisingtwi norokno ang, nongni bisingtwi koinwi muchung sara Tripura rajyo o no chwng tabuk ekmatro chini Tiprasa rok chini mwthangjaknani lama hwnkhe chwng thansa jephru wngnai, aphuru chini Greater Tipraland swnam mannai, aboni bagwi chwng thansa nango hwnwi jotto borokno baki judi obo hai khe piring pore wngwi tongnai, huijak tongnai tong hwnkhe norok open to phaiwi Bubagrani naimano supung di hwnwi kobogwi aswkno jotono hambai, khulumbai khe. Je phainai rok le bo bodol ni wngwi tini Tipra Mothani bana rom phaikha? Oro to ang saichung bo sakha ble, chwng o jaga o agi BJP, hai khe Tipra Motha, sorry, IPFT, hai khe CPM, obo hai rok tuk tagi khlai tongma nukjak rwkya wng tongnai rok. Kha kuphur bai borok aphuru bo hamjagwi tongo. Phiya ba ani doubt tongo borok chwngno aphuru bo vote rwkhna. Hai phano open khe nukjak rw kirima bai. Tamo khe borok ekdom clear open chwng bai baksa khlai phainani bagwi borok chaitokma bagwi se borokno hambai mano. Bwskang salo le obo hai dol kotor khe teibo bana romani digi rok le uansukmung hai khe naharmung rok ta tong? Yes, chwng ang tini no kaisa kok salaio chini Khumulwng area o. Khumulwng area o jara je main khai Khumulwng o je lead khai tongnai rok, jotto borok rok, borok bo phainani bagwi chwng bai kok salaijak. Chwng borokno chwng mass cover nahanai chwng se jora rimaya wngwi tongo. Borok jotono pai phainai chwng Khumulwng omo hai kheno kotor khe program khainai. Oborai bo chini chaitokjak. Pandao MDC Ganesh Debbarma no karwi bo manjakha MDC Uma Shankar Debbarma, MDC Sadogor Koloi, Tipra Mothani ojama Khatung Debbarma, Biswajit Koloi, Manob Debbarma tei bwrwi bedekni ojamajwk Sindhu Konya Jamatia akosong. Takarjolani simi Ashokni kokthum, Chini Khorang.